Felly, i ddechrau, dyma beth sydd angen arno ni. Mae angen 200 gram o siocled plaen, 200 gram o mini eggs, 85 gram o shredded wheat, a wedyn mae angen 12 cas fan hyn arnoch chi'n barod i wneud y nythod pasg. Felly i ddechrau, mae angen bod y shredded wheat fan hyn wedi dorri yn fan a ddim yn llawn fel hyn. Felly dwi wedi rhoi nhw mewn i bag bach plastig a dwi'n mynd i ddefnyddio llwy nawr i dorri nhw lan yn llai na beth yw nhw ar hyn o bryd. Cam nesaf, mae angen i ni doddi'r siocled. Felly mae gyda fi'r 200 gram o siocled yn y bowlen fan hyn a chydig o ddŵr yn y sosban o dano, a dwi'n mynd i roi cyfle iddo fe nawr i doddi. A dyna ni, mae'r siocled wedi toddi ac yn barod i fynd. Felly nawr mae angen chi rhoi'r shredded wheat mewn i'r siocled a'i gymysgu yn dda. Iawn, mae'r shredded wheat nawr wedi cael ei gymysgu yn y siocled ac yn barod i fynd. Felly nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio llwy fel hyn i gael chydig o'r gymysgedd i mewn i'r cas. Dwi'n mynd i rhannu nhw yn gyfartal gynta cyn mynd ymlaen i'r cam nesaf. Iawn, felly mae'r gymysgedd nawr yn y cas yn barod i fynd. Be sydd angen chi wneud nawr i ddefnyddio llwy bach, llwy de, ac i wasgu y canol ychydig. Er mwyn gwneud lle i'r mini eggs wrth gwrs. Iawn, felly gwasgwch ychydig yn y canol fel hyn. Symud peth draw i'r ochr. A bydd lle wedyn i'r mini eggs i eistedd. A'r cam ola sydd gyda ni yw i rhoi'r mini eggs nawr yn y nyth bach sydd gyda ni fan hyn wedi cael ei greu. A dyna ni, ein nythod bach pasg wedi gorffen. Na gyd sydd angen wneud nawr yw i rhoi hwn yn yr oergell am 2 awr, a wedyn gewch chi fwynhau a'i bwyta nhw. A dyna ni, mae'r nythod pasg wedi cyfle i galedu yn yr oergell. A nawr gallwch chi fynd ati fwynhau nhw.